Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhil lailah, fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha. Wa nas'aluka Allahumma khaira hadhil lailah wa khaira ma fiha wa khaira ma qablaha wa khaira ma ba'daha, wa na'udzubika min syarri hadhil lailah wa syarri ma fiha wa syarri ma qablaha wa syarri ma ba'daha. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wal maqalatul khamisah an Utsman radhiyallahu anhu, hammud dunya dhulmatun fil qalbi wa hammul akhirati nurun fil qalbi. Ay al huznu fil umuril muta'alliqati bid dunya sara mudliman fil qalbi, wal huznu fil umuril muta'alliqati bil akhirati sara munawwiran lil qalbi. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah Masjid Al-Falah rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa guru-guru kita, keluarga kita, dan jiran tetangga kita. Dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan kita barataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita barataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutabaah kepada Rasulillah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita barataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nasihat yang kelima diriwayatkan daripada Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu wa ardah. Beliau berkata, hammud dunya dhulmatun fil qalbi. Ay al huznu fil umuril muta'alliqati bid dunya sara mudliman fil qalbi. Sedih karena dunia itu menjadi kegelapan di dalam hati. Ai, sedih di dalam perkara yang berhubungan dengan dunia, maka sedih itu tadi menjadikan hati kita kadap. Artinya, dunia itu kada usah dipikirakan. Bah, dibuanglah, kada, tetap usaha kita tetap, dagang kita tetap, yalah, jualan kita tetap. Tetapi jangan terlalu dipikirakan. Kaya apa aja cangkalnya kita bacari, saitu pang sudah kita dibarii. Mun kaya itu sudah koler ai bausaha, jangan jua. Jadikan usaha kita, jadikan jerih payah kita dalam bebisnis, dalam bejualan itu menjadi ladang pahala. Tulak ke pasar, tulak turun dari rumah batukangan, atau misalnya mambeca, mambajai, adalah masihlah bajai wahini lah, atau batukangan, uyuh, nang dicari apa? Duit, mau pang nang dicari lain duit, duit. Cuman bausahanya itu tadi nah, niatakan untuk menafkahi diri, apa, menafkahi anak bini, sagan ongkos saurang supaya kada minta-minta lawan urang. Itu tuh niatnya tah. Cuman jangan sampai masuk di dalam hati. Biar aja banyak baisi harta, tanah banyak, sertifikat nah, macam-macam, rumah di mana-mana, biar aja kada apa-apa, asalkan jangan masuk dalam hati. Ada orang sugih, banyak duit, tulak ke masjid, pakai sandal hanyar, larang pulang, hilang buliknya, larut, bisa jua pang larut, kadada maling, kada larut, baik sangka aja. Tapi karena nang baduit tadi, udah, bukan karena banyak duit, tapi maanggap nang hilang tadi ya kada apa-apa ai. Kada sampai masuk dunia tadi dalam hatinya, kada sampai. Hanya di luar aja. Selamat orang nih. Jauhkan nang maaf misalnya, sandal capal aja, maka satangah pagat ha pulang. Tulak ke masjid, bulik hilang, abut. Siapa nang maambil capalku? Maka baciri ha pulang. Hurup nama bini di sandal tadi, abut. Nah, kenapa jadi abut? Karena masuk dalam hati. Nah, ulun baisi pian abah angkat di Landasan Ulin situ, di Liang Anggang situ. Sidin ini sugih. Baisi anu anak sidin nih kenapa membawa HP? Apakah paham jua hilang HP? Hilang HP. Larang HP-nya. Jadi ulun lihat biasa aja. Anu, bah jar ulun, kada dicarii kah jar ulun. Maksudnya ditelusuri ini siapa nang maambil. Jadi jar sidin apa? Dengan mudahnya sidin mengatakan, ujar sidin, ayu ai anggap sedekah aja gin jar sidin. Oh, yu pian. Nyatinya harta nang sidin miliki nang banyak tadi kada sampai masuk ke dalam hati. Mu sugih pang, belum tentu. Bisa aja nang kada baduit karena kada bailmu, nang sadikit masuk dalam hati, capal tadi hilang abut. Kenapa? Karena masuk dalam hati. Mudah-mudahan kita barataan lah banyak duit tapi kada masuk ke dalam, amin ya rabbal alamin. Itu nang dicari tah. Barang aja banyak kah duit sadikit kah. Yang nyata kita ini sudah dicukupakan oleh Allah. Cukup kita ni barataan. Nang kanapa jadi marasa kada cukup? Karena ilmunya kadada. Karena marasa handak tarus. Julungi HP nang HP Jawa, tahu pian HP Jawa lah. Ulahan Jawa guru ai. HP apa nah? HP Oppo. Ulahan urang Jawa tuh Oppo. Dijulungi HP hanyar padahal tapi merek Oppo, handak iPhone sidin. Ayo. Dijulungi iPhone handak nang paling hanyar pulang. Itulah karena kadada ilmunya. Mudahan dosa kita diampuni lah. Inggih. Bah makan toh. Sasugih-sugihnya urang tah. Makannya tinggal suapan jua. Adakah pian melihat urang sugih langsung blok? Makan tu gin imbah kanyang, imbahnya nyaman lah. Dah. Suah kah pian melihat urang sugih makannya banyak banar, ini sugih. Nda. Sama aja. Malah nang kada tapi baduit lagi, nang banyak makan lagi. Yalah, mudahan kita lah di apa jar abah, ada jar Abah Haji dulu, disadarakan nih nah, disadarakan. Mudah-mudahan ai. Yalah. Ada dahulu meninggal pang sudah orangnya. Bila handak makan nyaman basuntik dulu. Nah, haritan rasanya sidin gula rasanya. Nah, ini maaf mun ada nih lah, maaf nih. Bukan kita mahawaiakan orang kada. Cuman jadi pelajaran. Sugih orangnya. Tapi mun handak makan nyaman basuntik dulu. Tu gin kada kawa banyak. Jauhkan nang kada baduit nih bah, hantangakan iwak karing habis sapiringan. Ayo pian, jadi itu tadilah. Artinya dunia silahkan cari, silahkan banyaki, malah bagus lagi, nyaman capat tuntung nasib kita nih. Silahkan pian banyak duit, tetapi jangan sampai masuk hati. Cirinya kada masuk hati, ada labihan julung ka urang. Ada labihan julung ka keluarga nang membutuhakan. Ada labihan julung ka masjid. Ada labihan julung ka langgar dan lain sebagainya. Ini tuh cirinya. Karena dunia itu, innad dunya halaluha hisabun wa haramuha adzabun. Dunia ini halalnya, Pak ai, Bu ai, jadi hisab. Hisab. Ada kalau rajin kita di biasanya sembahyang Jumat. Apa ujung surah Al-Ghasyiyah tuh? Inna ilaina iyabahum, summa inna alaina hisabahum. Barataan manusia, barataan kena bulik ka Allah. Dan bukan sekadar bulik aja, tetapi dihisab barataan. Nang paling banyak hisab siapa? Hah? Nang sugih kah, nang miskin kah? Nang baduit kah, nang kada kah? Ayo. Halaluha hisab. Halalnya jadi hisab. Ada di dalam kitab, di sini jua rasanya lah. Al-Fawaidul Mukhtarah rasanya kitabnya tuh. Di sana disebutkan, hadang. Ya. Dunia ini, orang nang beisi dunia tuh dapat dua musibah. Pasti ketika mati. Orang nang baisi dunia, orang nang baisi dunia pasti dapat dua musibah kaina ketika mati. Pertama, dunia nang inya cari batuhuk siang malam, mamikirakan dan macam-macam. Ketika mati, apa habar? Kendaraannya, mobilnya, rumahnya, barataan kah sapalih kah? Ai jawab lakasi nyaman. Ha, barataan kah sapalih kah? Barataan. Adakah pian mendangar urang sugih bila mati saparuh aja segin ahli waris, ahli warisnya abut? Adakah kita mendangar urang sugih bila mati membawa Fortuner ke kubur? Kadada. Kalau ai beisi duit 2 M, se-M bawa ke kubur, se-M segin ahli waris, adakah? Kadada. Jadi orang nang baisi dunia dapat dua musibah ketika mati, harta inya diambil kulluh barataan. Ayo pian. Ini kita bukan apa-apa supaya membuangi cinta dunia ni nah. Ya kah? Kada setuju. Ulun kada banyak jua duit, ah, belum tentu. Urang nang kada banyak duit belum tentu, belum tentu kada cinta dunia, belum tentu. Bisa aja tabanyak cinta dunia pada orang sugih, bisa jua. Ini orang sugih itu banyak duit, pina hambar inya melihat duit nih. Ada jua nang kaya itu. Nang nyata tergantung ilmunya. Bila ilmunya ada, bila ilmunya pas, inya memandang dunia dengan pandangan yang pas. Apa pandangannya? Biasa aja inya. Kenapa biasa aja? Karena inya tahu nya, aku bila aku mati, ini kada aku bawa. Mudahan kita kada cinta dunia lah. Nggih, amun banyak dunia silahkan. Berdoa aja pian. Nggih, berdoa aja. Handak sugih silahkan. Minta sugihakan, cuman sebuting, dermawan jangan sampai tertinggal. Yalah. Sugih nang pemurah. Pian handak lah lakas sugih lah? Handak lakas sugih lah? Guru, handak lakas sugih lah, Guru? Kada, sugih handak lah dulu? Handak lah? Lakasi di masjid nih kabul nih. Handak kada sugih? Nah, nah ya, tetawa aja guru nih. Handak kada sugih? Handak lo? Handak capat sugih lah? Doakan kawan sugih. Capat pian sugih. Doakan ulun kah sugih nah, capat pian sugih. Allah, nah. Anu, sugihakan Guru Emner. Nah, dah. Pian kabul pian. Insyaallah. Ya. Halaluha hisab. Satu musibah, dua tadi. Ketika mati, satu diambil hartanya berataan, dan yang kedua, ini yang berat nih. Inya dihisab atas harta nang inya miliki. Sayang banar, hartanya diambil orang, hisabnya tetap. Rugi kada? Rugi mun kada beilmu. Makanya kita beilmu nih, mudah-mudahan berkat kita hadir nang kaya ini nah. Tahu kita, yalah. Bah, jadi ulun nih, apa, aku nih jar becari kada apa-apa, segian anak bini nah, tepat tuh. Segian anak bini, ya kah? Persiapan anak kaina, segian sekolah, segian ongkos inya kaina di masa depan. Bagus, tepat itu. Bah, apa dah? Iya, jar ulun, mun dari bini ulun, ulun ni jar ulun asal kawa makan ja, mengopi dah. Ranai am. Iya. Makan tu gin kada ngalih-ngalih. Ini jar ulun menggaduh ulun ni kada ngalih. Koler bemasak mie, pengalihnya. Ya, makanya belamak nih. Ulun kada ngalih, makanya bini ulun tuh mun handak maajar silahkan, kada apa-apa. Bah, ulun pondokan nih biar kada bemasak, bisa bemasak. Apalagi wahini nyaman rice cooker, nyaman ja. Bah, picik ranai, bila handak apa namanya, apa lawannya karau tuh apa? Lambek, handak lambek banyaki banyunya, pengalih. Rugi kalo tuh orang nang apa namanya, baisi banyak dunia tetapi kada disedekahakan, rugi, rugi. Kenapa jadi rugi? Bah, pas mati diambil hartanya berataan, hisabnya tetap, asli rugi, rugi. Nah, kaya orang behutang, behutang duit 10 juta misalnya. Bulik dari kawan nang mehutangi tadi mengambil duit nih lah. Bulik ke rumah sekalinya tececer, aro hilangnya iya, bayarnya iya. Jadi ulun kada wah melihat orang sugih, kada wah, tapi ketika inya kawa bersedekah, nah inya hanyar wah ulun. Hanyar wah. Eta. Lah. Wa haramuha adzab. Haramnya jadi azab. Nah, itulah dunia. Mudahan dosa kita diampuni lah. Amin ya rabbal alamin. Jadi apapun yang berurusan dengan dunia jangan dihir apa, kada usah, biasa aja kita, biasa aja. Tetapi nang kita pikirkan adalah, ini sambungannya. Ujar Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu wa ardah, "Wa hammul akhirati nurun fil qalbi." Ai al-huznu fil umuril muta'alliqati bil akhirati sara munawwiran lil qalbi. Sedih nang berkaitan dengan akhirat, keluputan akhirat, kada dapat akhirat, sedihnya itu tadi sara munawwiran, jadi penerang lil qalbi, bagi hati. Ada kalo nang viral hanyar nih, nang kakanakan menangis. Ada kalo, ding, menangis. Kanapa jadi menangis? Anu, katinggalan sumbahyang bejamaah. Ni didikan abahnya nah harat nih. Kita pang kujihing-kujihing, kalau kada sempat bejamaah, kujihing-kujihing. Lain banar. Menangisnya. Jadi jar nang di video tuh, anu, sumbahyang barang di rumah, baasa. Jadi jarnya apa? Lakian kada sembahyang di rumah, tapi lakian tuh sembahyang di masjid. Wah. Didikan nang abah ini, didikan nang uma. Harat banar. Ditarim pang lah, kada di Banjar tuh kada. Ditarim. Inggih. Nah, keluputan kada dapat akhirat, sedih hati kita. Nah, ini nang menjadi penerang bagi hati kita. Ini Syawal nih, tanggal berapa sudah? Ha, ada kasih itu tulisannya Syawal tanggal berapa dah? 12. Sudahkah puasa anam? Ha? Sedih sateja. Wih, wahini sedih ai lo, ada ilmunya sudah. Sedih sateja belum puasa. Nah, itu jadi penerang bagi hati kita. Ini nang dipikirakan, wah, sayangnya aku ini belum, apa namanya? Belum puasa lagi. Belum. Adakah nang belum puasa, adakah? Mun ada jangan angkat tangan lah. Sedih. Kenapa jadi sedih? Masa yang kalau tang pina kada sampat kena. Ini tanggal 12, amun aku puasa anam berarti 18. Ah, ini mepet nih, pertengahan sudah nih. Iyalah. Ini nang disayangakan, sayangnya pang mun kada puasa 6 hari dalam bulan Syawal. Maka 6 hari bulan Syawal nih boleh digawi di permulaan. Sudah lewat dah. Di pertengahan, kita pertengahan nih. Atau di akhir boleh. Imbah tu pulang karena kada kuat ja, boleh bacicil. Boleh bacicil. Sehari puasa, isuk kada. Imbah tu isuknya puasa, isuknya kada pulang. Boleh bacicil, asal jangan cicilannya setengah hari aja. Setengah hari, 12 hari sateja, setengah hari aja puasa, udah boleh. Nah, atau 2 hari, isuk kada puasa, 2 hari kada puasa, 2 hari, nah 6 hari boleh bacicil. Dan ibu-ibu nih lah, ini di madhab buhan orang sabalah, paham ai pian lah, di video tuh, ngo aja. Apa, anu, puasa Syawal, apakah didahulukan puasa sunat Syawal atau mengqadha? Di jawaban buhannya, mengqadha dulu hanyar puasa Syawal. Nah, tapi dalam madhab kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, puasa mengqadha di bulan Syawal, niatnya mengqadha, udah dapat pahala puasa sunat Syawal. Ada yang mengatakan puasa mengqadha aja, niatnya nih, niatnya biar kada berniat puasa sunat Syawal tetap dapat. Ada jua nang memadahkan niat mengqadha dan sunat Syawal, ada jua nang kaita. Asal jangan tabalik, tabalik, tabalik kaya apa? Pamulaan baniat puasa sunat, imbah tu hanya mengqadha. Jangan, tapi mengqadha dulu. Atau nang anunya mengqadha udah acil-acil nih, misalnya haid tadi 3 hari misalnya, 4 hari misalnya. Nah, empat tu gawi diqadha, sisanya kena hanyar puasa sunat 2 hari. Jadi itu sudah dapat 6 bulan Syawal. Sudah tahu ja barataan sudah. Siapa orang nang menggawi puasa 6 hari ini dapat pahala puasa setahunan. Sayangnya kita kada menggawi ini. Dan orang nang menggawi puasa 6 hari di bulan Syawal ini adalah ciri Ramadan nang kita gawi semalam diterima oleh Allah. Karena disebutkan oleh salafus saleh, "Min sawabil hasanati al hasanatu ba'daha." Di antara balasan kebaikan itu adalah bisa mengerjakan kebaikan setelahnya. Ramadan tadi kita puasa 30 hari. Bukti diterimanya puasa kita Ramadan tadi adalah ringan pulang kita puasa sunat setelahnya. Nah, itu di antara ciri Ramadan kita diterima. Ramadan tadi qiyamul lail. Ramadan tadi bawitir. Di antara ciri witir kita diterima Ramadan tadi, bulan Syawal tetap kita menggawi sembahyang witir. Kada nang Ramadan aja menggawi witir, eh sakalinya bulan Syawal kada tegawi lagi, kada. Tetap menggawi. Nah, ini di antara ciri Ramadan tadi kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sayangnya kita mun kada menggawi 6 hari di bulan Syawal. Dan ujar Imamul Haddad, beliau menasihati, puasalah jar sidin 3 hari setiap bulan. Siapa orang nang menggawi puasa 3 hari setiap bulan, bulan Syawal kan sudah enam nih, termasuk dah tiga tadi. Imbah Syawal apa? Bulan apa, Ding? Tahulah. Imbah Syawal, ayo. Mun kawa menjawab, boleh bulik bedahulu. Apa imbah Syawal? Dzul Qa'dah 3 hari, Dzulhijjah 3 hari, terus sampai Sya'ban. 3 hari, 3 hari, 3 hari, 3 hari. Siapa orang nang menggawi seperti ini, maka inya mendapatkan pahala puasa setahunan. Nah, Syawal tadi 6 hari puasa dapat pahala setahunan, puasa pulang 3 hari setiap bulannya sampai Sya'ban, maka dapat pulang pahala puasa setahunan. Bah, pian kada gegampangan setahun puasa. Kami dulu di Kudus bila hanyar masuk puasa setahun tuh. Maka amalannya Quran sejuz minimal dibaca dan dalail sehizib minimal dibaca. Itu setahunan tuh. Nah, ini nyaman banar digawi 6 hari bulan Syawal, lawan jua kena setiap bulan 3 hari, 3 hari, 3 hari puasa sunat, maka mendapatkan pahala puasa setahunan. Mudahan kawa maamalkan. Amin ya rabbal alamin. Nah, ini nang kita pikirakan. Yalah, jangan dunia. Dunia itu Allah berikan kepada orang nang dicintai Allah dan nang kada dicintai Allah. Barataan sama dapat dunia. Nang muslim, nang baiman dapat dunia, nang kada Islam, nang kada baiman pun dapat jua. Bahkan terkadang banyak nang kada baiman dapat dunia. Karena dunia ini di sisi Allah kadada haraganya, maka diluruk Allah kepada siapa aja. Seandainya dunia ini ada haraganya di sisi Allah, orang nang kada baiman satiguk banyu kada dijulungi. Tapi karena kadada haraganya, ya udah. Allah berikan dunia ini kepada orang nang dicintai dan kepada orang nang kada dicintai. Tetapi kalau ilmu, Allah julung hanya kepada orang nang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita termasuk daripada hamba Allah nang dicintai Allah, cirinya dijulungi ilmu. Karena dengan ilmu hidup kita akan bahagia. Dengan ilmu hidup kita akan nyaman. Karena dengan ilmu tahu kita, nah, nang kaini gawiannya. Ketika menghadapi bini kaini, menghadapi anak kaini, menghadapi orang nang katuju lawan kita kaini, menghadapi orang nang lawan kita ni kada katuju kaini caranya, karena ada ilmunya. Nah, inggih lah. Inggih. Jadi sadar kita. Nang asalnya kita tapikirakan dunia, udah. Jangan tapi dipikirakan. Bahkan jangan dipikirakan. Jangan sampai keluputan dunia menjadikan kita menangis, jangan. Menjadikan kita sedih, jangan. Hah? Tetapi kalau perkara akhirat, luput kita, kada dapat kita, jadikan ini pikiran untuk kita. Kada sampat berjamaah, pikirakan. Jadi jar bini, apa nih yang dipikirakan? Aku tadi kada sampat berjamaah. Oh, jar bini, alhamdulillah lakiku sadar. Wah, merenung. Padahal mikirakan hutang. Kreditan sampai belum kawa bayar. Ah, inggih. Nang dipikirakan akhirat. Puasa aku balum. Nah, yo puasa capati. Aku anu berjamaah balangkambingan. Juhur asar rancak kada berjamaah. Maghrib isya kawa ai berjamaah. Subuh, wah, jarang berjamaah. Oh, udah. Yo kita. Ini nah berjamaah nah tampulu hidup kita. Lah, tampulu hidup. Berjamaah kita perbaiki. Sumbahyang kita, kita perbaiki. Nang asalnya sembarangan, yuk kita sempurnakan sunnah-sunnahnya. Wudu kita perhatikan, sembahyang kita perhatikan. Ya. Nang asalnya kita ni panyangitan, ya perhatikan akhlak-akhlak kita. Pokoknya apapun yang berhubungan dengan akhirat, pikirakan. Bila keluputan, silahkan sedih. Kenapa? Karena sedih kita keluputan akhirat itu menjadi penerang bagi hati kita. Tapi sebaliknya, dunia biasa aja kita. Dunia biasa aja. Tapi silahkan cari dunia, tetapi jangan sampai masuk ke dalam hati kita. Mudahan kawa maamalakan. Amin ya rabbal alamin. Itu aja nang dapat ulun sampaiakan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang disampaikan di dalam kesempatan ini bisa kita mengamalkannya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan terakhir, dunia apabila kita kejar itu bukah. Tetapi kalau dunia kita kejarnya dengan kita taat kepada Allah, maka dunia nang menyasahi kita. Sebagaimana di dalam hadis qudsi, Allah memandiri dunia, "Wahai dunia, taatlah kamu kepada orang nang taat kepada aku. Sasahi orang nang taat kepadaku dan bukah ikam kepada orang nang, bukah ikam dari orang nang kada mau taat lawan aku." Nah, ini tah, dunia sudah dipandiri seperti itu. Jadi sadar kita, mudah-mudahan dunia, cinta dunia hilang daripada hati kita. Mudah-mudahan apa urusan kita dipermudah oleh Allah, mudah-mudahan hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala.